דערצייל א מעשה פון רפואה, איך בין געווען די וואך ביים הייליגן ריבניצער, אויפן וועג צוריק האט מיר געגעבן א hitch א איד האט אויך געזען א מאדערנער איד, איך try צו רעדן צו אים ווי ער פארט, פרעגט מיר you speak Hebrew? ער רעדט עברית ער קען נישט קיין ענגליש כמעט, אפשר אידיש קען ער, אפשר ענגליש יא אביסל, ער בין איך געווארן נייגעריג, ער זעט אויס א מאדערנער איד אן א בארד, מיט א גאנץ א גרויסן קאפ, האט אויסגעזען ווי א איד א שומר תורה ומצוות אזא ערליכער האט ער אויסגעזען, און און. בין איך געווען נייגעריג צו ער קומט פון ארץ ישראל, יעצט special קיין קיין ריבניץ, וואס די מעשה, האב איך געפרעגט ווי ער וואוינט, ער וואוינט אין פילאדעלפיע, ביסט געקומען special קיין ריבניץ, זאגט ער ער קומט יעדע וואך צו פארן, ער האט געמופט פון ארץ ישראל קיין קיין, ער איז א תימן'ער, זיינע עלטערן זענען תימן'ער, זיין טאטע מאמע זענען געווען תימן'ער, און ער איז געבוירן אין תימן, און ער איז געבוירן אין ארץ ישראל, ער וואוינט היינט אין פילאדעלפיע, ער קומט יעדע וואך אין פילאדעלפיע צום ציון פון הייליגן ריבניצער. און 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 שוין, ווי ווייט ווי ווייט איז ארץ ישראל פילאדעלפיע? שעתיים, זאגט מיר צוויי שעה פון פילאדעלפיע קיין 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 מאנסי איז צוויי שעה, מאכט יעדע וואך דעם וועג, זעט איך דא גרויסע ישועות, און פרעג איך אים נו דערצייל מיר עפעס, ספר לי משהו, זאג איך דערצייל מיר עפעס דעמאלטס עפעס א, זאגט ער וואס איז שייך צו דערציילן, מען זעט דאך אזעלכע וואסערע סארט ישועות האט ער געהאט, זאג איך אים הכל הכל זאגט מיר אלע מיני ישועות זעט מען דא, ווער איך דערצייל מיר עפעס, זאגט ער ס'נישט שייך ווי הייב איך אן, ווי הייב איך דא אן, זאג איך זאג איך איין מעשה דערצייל מיר, ווי לאנג בין איך אין די קאר דא צוויי מינוט, פונקט ווי מיר אריין אין געגנט פון מאנסי, זאג איך אים דערצייל מיר א מעשה, איין מעשה, איך דערצייל א מעשה גייט א האלבע צוריק זאגט ער מיר, די האר פון קאפ זיך, די האר קאפ זיך מיר נישט אויפגעשטעלט, ווייל ס'מעשה בכלל געבן הייליגע רבי'ן צו אזעלכע מעשות, אבער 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 עכט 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 דארף זיך פון אזא מעשה די האר פון קאפ אויפשטעלן. זאגט ער מיר אזוי, מיין שוועסטער, א האלב יאר צוריק האט מיין שוועסטער געדארפט דורכגיין א liver transplant, נישט געדארפט דורך, איז דורכגעגאנגען א liver transplant, דארף א נייע לעבער. ס'איז זייער שווער צו טרעפן א liver transplant, מיין שוועסטער איז 65 יאר אלט, ער קוקט אויס בערך ווי א בן חמישים קוקט אויס בערך 50 צו 55, אפשר שוין יא 60, איך ווייס נישט פונקטליך. און און מיין שוועסטער איז 65 יאר אלט און זי האט געדארפט האבן א לעבער, און ס'איז א לאנגע רייע צו באקומען א לעבער, קען מען ווארטן פינף יאר, ווייל ס'מאכט זיך יא א לעבער געבן זיי עס פאר אינגערע מענטשן, אזוי איז עס, אזוי גייט עס ביי זיי, און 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 עס קען דויערן פינף יאר צו ווארטן אויף א לעבער, און ווי טרעפט מען א לעבער? מיין שוועסטער'ס טאכטער האט זיך מוסר נפש געווען, זי איז אוועק געלאזט אוועקשניידן א האלבן לעבער, א האלבע לעבער האט זי אוועקגעגעבן פאר די מאמע, און וואס איז געשען? ס'האט נישט געכאפט. סא די איר body האט זיך נישט צוגעוואוינט דערצו, די באס האט נישט געכאפט, מ'האט געדארפט נעמען א נייע, ס'איז גארנישט ווערד געווען, טאכטער האט געצויגן מוסר נפש, נאר ס'האט נישט געכאפט, מ'דארף האבן א נייע לעבער, קיצור איך בין דא יעדע וואך ביים ריבניצער, איך בין דא ביים ריבניצער, איך call מיין שוואגער, מה שלום מזל פרעג איך, וואס מאכט מזל, זיין שוועסטער הייסט מזל, א תימן'ע איד, וואס טוט זיך מיט די שוועסטער, זאגט ער ס'איז ביטער, אויב ביז א האלבע שעה, תוך חצי שעה, זאגט ער מיר. אויב ביז א האלבע שעה נישט דא קיין לעבער איז זי over, זאגן זאגן די תורה, מען האט נאך א האלבע שעה צו ציען, אויב איז אויב איז דא מאכט זיך אונטער א לעבער, און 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 זאגט ער איך בין געווען ביים רבי'ן צו רחמנא מתפלל צו זיין, הייליגער רבי הייליגער רבי מיין שוועסטער ליגט צווישן בין חיים למוות, דארף א לעבער דארף א לעבער דארף א לעבער, און שוין, אזוי האב איך א האלבע שעה מתפלל, נאך א האלבע שעה call איך מיין שוואגער וואס טוט זיך, ס'איז דא א לעבער, מ'האט געטראפן א לעבער. און ער קוקט מיך אזוי ווען א מענטש דרייווט קוקט ער דאך ווען ער דרייווט דעם קאר, א מענטש דרייווט דארף ער קוקן אויפן פענסטער, ער וויל קוקן וויכטיג ער געט מיך א קוק אן, ער זעט איך טאנץ צו שארף, זאגט ער, מה איתך וואס גייט פאר מיט דיר? א מענטש פון 65 יאר קען ווארטן פינף יאר אויף א לעבער, פינף יאר קען ער ווארטן אויף א לעבער, עס איז דא לאנגע ליסטעס טויזענטער מענטשן ווארטן, זיי געבן עס פאר אינגערע מענטשן אנדערש, מענטשן אויף די רייע, איך בין דא שטיי דא מתפלל, ער זאגט נאר ביז א האלבע שעה אויב ס'איז דא קיין לעבער, איך בין מתפלל דא ביז א האלבע שעה האט ער געהאט א לעבער, ווייסט א נס דאס איז זאגט ער מיר, ווייסט א נס דאס איז. מ'פארציילט א בחור, ער איז שוין נישט אין קיין ישיבה, ער איז שוין יארן לאנג נישט קיין ישיבה, און ער האט געארבעט שוין אפאר יאר, און בקיצור לעצטנס האט ער געהאט עפעס לעצטנס, לעצטנס האט ער געהאט שוואכע חברים האבן זיך צוגעשארט צו אים, און נישט פון דא, נישט פון קרית יואל, נישט פון קיין ישיבה, ער האט געהאט עפעס חלילה לא עלינו ולא עליכם, יעדער ווייסט וואס ס'גייט היינט נעבעך. חברים האבן געוואלט פארשידענס, די drugs פארשידענס, עס האט אים זייער, ער האט זיך זייער אנגעהויבן צו ציטערן אז ער גייט טראסקענען, און קיצור האט ער געפארן צום ציון פון ריבניצער רבי'ן, האט מתפלל געווען, איך קען פאלן, call ט מיך אן יעדע וואך נאך שבת, זאגט ער מיר פרייטאג צונאכטס האב איך געליינט מעשות פון ריבניצער רבי'ן, עס האט געהאלפן אידן, האט זיך אוועקגעגעבן פאר אידן, איך האב אנגעהויבן זיך אזוי אויסרעדן, רבונו של עולם ווי בין איך, איך דארף א ישועה, איך זעה נישט קיין וועג, עס זעט זיך, איך ווייס נישט וואס עס וועט זיין, נישט קיין שידוך, נישט קיין דזשאב, נישט קיין, איך בין נישט וואס איז, און דא הייבט זיך אן, ווייס נישט וואס עס וועט זיין, איך הייב איך ציטער איך זיך גליטשן. איך בין איינגעשלאפן זעה איך א טיש, איך זיץ, איך זיץ א טיש פיל אלע אלע חברים, טאקע די חברה פון וועם האט ער זיי מורא, און לעבן אים זיצט ריבניצער רבי, ער געבט אים די הענט און ער דרוקט אים אזוי די האנט און פרעגט אים וואס, וואס דרוקט דיך, וואס גייט פאר, איז דאך א מורא, איך, איך, איך. זאגט ער ס'איז נאר א דורכגאנג, האב נישט מורא ס'וועט דורכגיין, ס'וועט דורכגיין, איך האב מיך אויפגעוועקט א נייער מענטש, זאגט ער איך האב אים געזען אבער אזוי קלאר, איך קען נישט מסביר פאר קיינעם, איך ווייס ביי מיר ס'איז נישט קיין דמיון, ווייל ס'איז געווען עפעס אזוי קלאר האב איך אים געזען, און איך געדענק עס יעצט אזוי קלאר, נישט נישט ווי געווענליך, נישט. וואס איז פשט? וואס איז פשט פון די אלע זאכן? א מענטש קען דורכגיין אלע מצבים ווען ער האט ווען ער האט די ריכטיגע חיזוק און די ריכטיגע אמונה אז ס'איז נאר א נסיון אלעס וועט דורכגיין, ס'איז נאר א צו א, פון דעם אמאל ווייסט מען א חלום פון הימל טאקע וועגן דעם אמאל, צו עס איז סתם אזוי א מענטש איז מחזק אין אמונה, לערנט ספרים וואס רעדן פון אמונה, מ'לערנט חסידישע ספרים. מיין געוואלד האט אמאל געזאגט, ער איז אמאל געווען ביים ריבניצער און האט אים בשעת מעשה מתפלל געווען און זיך צע'עקשנ'ט פארוואס אידן די אידן זעען דא ישועות און רפואות פארוואס איך זע נישט קיין ניסים, איז דער ריבניצער ציון ווער ווער עס איז שוין געווען יעדער איז איז נישט אין א אוהל עס איז לעבן א אוהל עס איז אויף די לופט אינדרויסן, ס'איז פול מיט קוויטלעך אויפן קבר, די ווינט האט געבלאזן, די ווינט האט צוגעבלאזן א קוויטל צו אים, א קוויטל פון אלע טויזנטער קוויטלעך, די ווינט האט געגעבן א בלאז, אז עס איז געווען א פאל פאר זיינע אויגן, און ער זעט פאר זיינע אויגן א קוויטל וואס ער האט אראפגעלייגט צוויי וואכן צוריק מיט א בקשה, און ער דערמאנט זיך געשריבן די בקשה, און די בקשה איז שוין געהאלפן געווארן. דאס הייסט, איך בין געווארן נבהל ונשתומם, געווארן פארגליווערט. איך שטיי דא און איך בעט די קשיא למה הרעותי, פארוואס מיינע תפילות גייען נישט ארויף, פארוואס די אידן ווערן דא געהאלפן? נישט קומט די ווינט, מ'קלאמפערט די ווינט, דרך הטבע, אבער עס איז געפלויגן פונקט פאר מיין נאז, געב א קוק איך דערקען מיין שריפט, דאס בין איך אליינס, דער קוויטל האט דא געשריבן צוויי צו דריי וואכן צוריק, און יענע זאך וואס איך האב דא געשריבן איז שוין געהאלפן, בין איך שוין געהאלפן געווארן, אבער מען שטעלט נישט צאם, היי דער ריבניצער האט אים געענטפערט אז דו פרעגסט אזעלכע זאכן, דאנק דעם אייבערשטן. ארי צו ווי קומט מיך א אינגערמאן זאגן אז אינגערמאן אז א חבר האט אים דערציילט, זאגט ער מענדל איך הער דיינע שיעורים איך האב הנאה אז דו זאגסט א שיעור פאריגע וואך, ער זאגט הייסט האט מיר געזאגט פרייטאג קורח האט ער געזאגט מיין תנא גייט אין דעם שיעור פרייטאג שלח אבער אזוי הנאה לאמיר דערציילן א מעשה מענדל האסט צייט א מינוט? זאגט ער מיר אזוי אז ער איז געקומען צו אים א אינגערמאן און די מעשה פאר זיך איז א מופת פאר זיך וואס גייט דערציילן, אבער די גרעסערע חלק פון די מופת איז די אין בעל הנס מכיר בניסו, א מופת פון בעל דבר, די מופת פונעם אייבערשטן איז אז דער אינגערמאן האט געהאט זיינע תחת הפסח וועט שוין הערן די מעשה, די גרעסערע מופת איז להבדיל אלף אלפי הבדלות די מופת בעל דבר ווייזט אויך מופתים, גאנצע לגאולה ולתמורה איז אזוי אז די בעל דבר איז אויך א בעל מופת, די סטרא אחרא איז אויך א בעל מופת, מען דארף זיך היטן פון זיינע מופתים, און און מען דארף וואטשן. אזא מין מופת, די גמרא געהאט אזא אלטערע מופת זאל גארנישט כאפן זיך צוזאמשטעלן, וועט שוין הערן מעשה נאר יעצט, ער האט נאכאמאל געוואלט פארן קיין ריבניץ, עס איז געווען יעצט ערב ראש חודש נאכאמאל פאריגע וואך, אז סתם אזוי געוואלט פארן קיין ריבניץ, און זיך געפרעגט זיין ווייב זאל איך פארן קיין ריבניץ, זאגט זי וואס הייסט ביסט געווען פאריגעס מאל ערב ראש חודש און געהאט אלפא נס, וואס איז די מעשה, ציילט ער אזוי, ציילט ער מיר, דער געמיינטע חבר האט אים דערציילט אז ערב ראש חודש ניסן איז געווען זייער טייט, ער האט געזען ווי ער גייט קאווערן דעם פסח, ווי גייט ער קאווערן דעם פסח, אלעס איז טייער, קאסט אזויפיל געלט, פלייש, אלעס, מה, ווי שאפט מען דאס געלט? זיי האבן געגאנגען ערב ראש חודש ניסן צום ציון פון הייליגן ריבניצער, איך האב איך האב מתפלל געווען, רבונו של עולם, ס'קומט א פסח אויף די וועלט, מ'דארף קאווערן פסח, שיק מיר אריין א שפע. זאגט מען פון דעם טאג, פון דעם מינוט פון ערב ראש חודש איך בין געווען ביים ציון, ביז ערב פסח, ביז ביז יום טוב אריין, האט נישט אויפגעהערט פליסן געלט פון אלע זייטן, איך גיי נישט געדענקען פונקטליך אלעס אויסעווייניג, האט מיר געזאגט פרייטאג צופרי, און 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 איך האב אינזין געהאט יעצט פארן שיעור אז איך גיי קאלן די אינגערמאן, זאג מיר איבער פונקטליך, איך וויל עס איבערזאגן, ס'איז שוין אריבער 48 שעה, איז שוין זונטאג, און און איך געדענק נישט פונקטליך, און איך טראכט אז ס'איז נישט משנה פונקטליך, הגם דער עולם האט יא ליב צו הערן detailed א מעשה. זאגט ער קודם איז אים אריינגעקומען עפעס א געוויסע כולל ווי ער לערנט נאר די האלבן טאג דארט, עפעס צוויי שעה א טאג האט ער, און דארט ער האט שוין געחלומט אבער זיי גייען אים צאלן, ווייל זיי ווייסן אז ער לערנט אין אנדערע כולל, דארט לערנט ער נאר א קליין חלק טאג וועגן איין חברותא, און ער האט שוין געחלומט זיי גייען אים צאלן, פלוצלינג האט באקומען אויף פסח פון זיי א שיינעם סכום, זיי האבן געגעבן נאך, כ'דענק נישט וויפיל ער האט געזאגט, 15 מאות האבן זיי אים געגעבן, אדער מער, כ'דענק שוין נישט פונקטליך. פלוצלינג איז אים אריינגעקומען, באקומט א טעלעפאן, ער הערט א voice, קומט ער הייבט אויף זיין טעלעפאן, א voice note, א voice message, פון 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 ווי אזוי מרדכי וואגשאל מאכט דאך די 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 טיילט חלוקות, פאר נצרכים אויף יום טוב אכצן מאות מאך געבן זיי צו מיר, אויב ווילט איר, האט ער א message, אויב ווילט איר אינטערעסירט צו באקומען א א חלוקה אויף יום טוב, דריק אריין דא, לאז אים, דריק אריין דא און לאז א message. שוין, אריינגעדריקט, אריינגעדריקט געלאזט א message, גע'חלומ'ט, נאך אכצן מאות, ווער נאך האט אים דער, ווי מען רעדט נאך עטליכע פיר פינף איז אריין געפלאסן געלט פון אלע זייטן, איז אריין געפלאסן געלט, וואס פון די כולל, די חלוקה, יא, ער דאווענט אין א בית מדרש, אין דעם און דעם בית מדרש, און ער האט, ער האט נישט געהאלטן אפילו, מען האלט אים פאר אזא נצרך, ער האט זיך יעצט געבלאפט אויף פסח, איז געווען אביסל געדריקט. דער דער וואס האט געמאכט די חלוקה פון זיי האט ער אויך באקומען פון זיי עפעס א גרויסן א גראבן טשעק פון עפעס איבער טויזנט. און אויף פסח אזוי אזוי איך דענק שוין נישט אלעס, איך איך האב אויסגערעכנט יעצט דריי פיר incomes, ער האט מיר אויסגערעכנט די זיבן אכט incomes אריינגעקומען פון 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 דא פון דארט, איינער איז אים שולדיג געווען געלט, יא האט אמאל צוגעלערנט מיט בחורים, ס'איז שוין לאנג מייאש געווען די טאטעס האלטן נישט ביים באצאלן, און פלוצלינג האבן זיך אלע טאטעס דערמאנט יעצט פאר פסח, אלע האבן אריינגעשיקט געלט, ס'האט געפלאסן געלט ווי א קוואל פון ביז פסח, נישט אויפגעהערט פליסן, און שוין. ער האט בכלל נישט צוזאמגעשטעלט, דאס איז אינטערעסאנט, איך האב געוואלט ציילן אלס די אינגערמאן האט מיר עס דערציילט אבער זיכער זיכער פרטיות. אגב זאגט מיר די אינגערמאן אזוי אז יענער פארציילט אים, און די אינגערמאן אליינס האט מיר עס דערציילט חתכ'יש אז דא ליגט די דא ליגט די די עיקר מוסר פון די מעשה. ס'איז אריבער שוין זייט פסח, ס'איז שוין האלט נישט יעצט נאך שבועות, ס'איז שוין יעצט ג' תמוז. איז דער האט נישט צוזאמגעשטעלט די אינגערמאן ווילאנג ער יא ער האט בכלל נישט צוזאמגעשטעלט אז ער איז אים געפלאסן אריינגעפלאסן געלט בדרך נס ממש ווייל סתם די טאטעס האבן זיך דערמאנט יעצט זיי דארפן באצאלן די טאטעס האבן זיך דערמאנט זיי דארפן באצאלן די טאטעס האבן זיך דערמאנט זיי דארפן באצאלן און איך האב געלערנט מיט זייערע בחורים און די כולל האט מיר געגעבן געלט ווייל א האלבע טאג לערן איך אין זייער כולל א שטיקל סדר לערן איך אין זייער כולל אלעס איז געווען נארמאל ביי אים. נאר יעצט איז אריבער שוין צוויי דריי חדשים און דא האלט שוין ג' תמוז, שוין אריבער ניסן, אייר, סיוון, ס'איז אריבער געגאנגען דריי חדשים, כמעט א האלב יאר, א פערטל יאר, און ער האט געזאגט ער האט געטראכט צו פארן קיין ריבניץ, און געבט א פרעג זיי זאל איך פארן קיין ריבניץ, זאגט זי אוודאי זאלסטו פארן, האסט דאך געהאט אזא נס פאריגעס מאל, ביסט דאך געווען דארט, ביסט געגאנגען מזכיר זיין, דו האסט קיין געלט אויף פסח, צוויי וואכן האט זי אויפגעהערט צו רינען געלט ווי א sink. דעמאלטס האט ער זיך געכאפט, אוי, זי איז דאך גערעכט, זי איז דאך גערעכט, אוי מיין פעלער, איז אשתו הצילה זי. די ווייב האט אים געראטעוועט, אמאל די ווייב דארף צאלן עזר כנגדו, זי דארף דיך אויפקלערן, זי דארף דיך העלפן. א געוואלד האט מיר פארציילט אז אפאר יאר צוריק, כ'ווייס נישט א יאר צו צוויי דריי יאר צוריק, האט ער צוגעזאגט, ס'איז געווען ערב סוכות, ס'איז געווען ערב סוכות האט ער האט ער געגעבן זאגן רבונו של עולם ערב סוכות על פי הארי איז א גרויסע ענין צו געבן צדקה, שטייט אין ארי גרויסע ענינים, די גמ' קען חסידות ספרים גוט, ס'איז א גרויסע ענין ערב סוכות צו געבן צדקה, געב מיר די זכי' אין ערב סוכות, ער איז געפארן צו דאווענען שחרית, זאגט ער רבונו של עולם געב מיר די זכי' היינט צו טון צדקה פאר אידן, שאפן צו א איד א נצרך, ווערט קיין איד און קיין קיין ווערט קיין צדקה וואס האבן נישט אויף יום טוב, געב מיר די זכי' צו טון צדקה מיט א עני האבן, צו טון צדקה מיט א איד, ווייסט איך נישט עני האבן, איך וויל נישט צורעדן, איך קום אן, עס איז אנגעקומען צו שיינע, עס קומט צו אים צו א איד, דער צדקה איד, ער וויל רעדן צו אים, זאגט אים איך האב נישט קיין געלט צו געבן, איך האב נישט, ער האט טאקע נישט געהאט, ער האט געבעטן דעם אייבערשטן, ער זאל האבן די זכי', איך האב נישט, זאגט יענער לאמיך רעדן צו דיר, לאמיך כאטשיג רעדן, איך דארף רעדן צו איינעם, זאגט ער, איך איך בין דא פון ארץ ישראל, איך בין געקומען קיין אמעריקע דא וועגן דאקטוירים געהאלפן צו ווערן מיט קינדער, איך בין דא מיט מיין ווייב אין לעיקוואוד. זאגט ער מיר איך אויס אין ארץ ישראל, עס קומט אריין סוכות, איך האב צוואנציג געסט, צוואנציג געסט ביי מיין טיש, יעדן שבת, נישט ווייל איך בין א עושר, נאר אזוי, איך האב נישט קיין קינדער האב איך נישט, רוף איך געסט און איך רוף און אזויפיל ערלויב איך מיך צו געבן צו עסן פאר אידן ביי מיין טיש שבת, אבער אבער דא אין אמעריקע בין איך אפגעריסן אפגעשליסן, איך האב נישט קיין חבר אין לעיקוואוד, איך האב נישט קיינעם, איך קען נישט קיינעם. און און זעט זיך אויס זיין צו זיינע שטיצערס צו וואס, צו האט א שטיקל דזשאב, כ'ווייס נישט, דארט האט ער נישט קיין דזשאב אויך נישט, ס'איז ערב סוכות אינדערפרי, זענען מיר צובראכן און צושאסן גענוג אז אונז האבן מיר נישט אונז האבן דא פאר קינדער, אבער אונז אבער ס'איז נישט דא קיין מצב, איך מיין ס'איז ערב סוכות, מיין ווייב זאגט מיר היינט צופרי אונז האבן מיר פערציג דאלער וואס אונז האבן, וואס זאל איך קויפן די פערציג דאלער, א חלה, א שטיקל פיש, א שטיקל נויסיגע, וואס קויפט מען? האב איך געזאגט פאר מיין ווייב, אזוי זאגט ער, די אינגערמאן פארציילט מיר, הערשל הייסט ער, כ'גיי נישט זאגן זיין לעצטע נאמען, ווייס איך, ער האט מיר געגעבן רשות. אזוי פארציילט מיר דער רבי הערשל, דער איד זאגט מיר, איך האב געזאגט פאר מיין ווייב, אונז האבן פערציג דאלער, אונז קויפן מיר נישט, נישט קיין חלה, נישט קיין פיש, אונז פארן, אונז פארקויפן מיר דעם געז, אונז פארן מיר פון לעיקוואד קיין מאנסי, אונז גייען זיך אויסוויינען ביים ריבניצער אויף אונזער ביטערע מצב. איינס א האלב שעה בין איך אויסגעווען ביים הייליגן ריבניצער, און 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 יעצט קום איך, איך קום איך טון השתדלות. זאגט דער אינגערמאן, זאגט דער הערשל, האט ער געזאגט, איך האב געזאגט פאר יענעם, האסט אנגעטראפן דעם ריכטיגן מענטש, ווייל איך האב א געפיל דאס איך האב אויך אפאר יאר געווארט אויף קינדער, האט נישט קיין סאך קינדער, איך קען אים, האט געהאט אפאר יאר, האט ער האט יעצט געגעבן א שמעון, אפאר וואכן צוריק, דאס איז שוין זיין דריטע קינד מיין איך, האט שוין געהאט יעדע פאר יאר געהאט א, קוים קוים. האב איך אויך געפלאגט געווארט יארן אויף קינדער, און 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 איך האב א געפיל דאס לאמיר זיך שטיין צו מאכן אפאר טעלעפאן calls, איך האב געמאכט אפאר phone calls ארויסגעשיקט, און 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 ביז אפאר מינוט, איך מיין ביז צוויי מינוט, איך מיין נישט קיין פינף מינוט, צוויי אדער דריי מינוט האב איך געהאט 5000 דאלער, דער געט אכצען מאות, דער געט פופצען מאות, דער געט א טאמער אידן געווארן ווארעם, יעצט האבן מיר אנגעווארעמט אידן, אזוי שנעל צו מאכן געלט אין א מינוט צוויי, און דער איד נעמט זיך טאנצן פון שמחה, האב איך יעצט אויסגעווען ביים ריבניצער און שוין האב איך 5000 דאלער. זכות הגדול געלערנט כל ישראל. זיין יארצייט פון רמק, כ'האב שוין מסתמא דערציילט מער ווי איינמאל און מער ווי צוויי מאל. אבער ס'איז א מעשה שהיה ביז יעצט מיט בעל עובדא, און דער אינגערמאן האט מיר עס דערציילט האט ער ממש געציטערט פון פחד, ממש געציטערט, זאגט מיר כ'האב עס מורא צו דערציילן, ס'כאפט מיר אליינס א פחד, איך האב אליינס פארכאפט א פחד פון די מעשה. דער אינגערמאן זאגט מיר אזוי, אז ס'איז געווען איינער וואס איז אוועק, ס'איז געווען איינער ס'איז מיר געווען זייער שווער מוחל צו זיין, כ'האב נישט געקענט מוחל זיין, ס'האט מיר מורא'דיג וויי געטון, ער איז לעצטנס אוועק. איך האב פארשטאנען ער רעדט פון, איך האב געוואוסט אז זיין ערשטע שווער איז דעמאלטס אוועק, איך ווייס זיין ערשטע שווער האט אים מורא'דיג מורא'דיג וויי געטון, שרעקליך וויי געטון, אויף א שרעקליכע שרעקליכע שווערע שווערע וועג, און זאגט ער אזוי ווי יענער איז אוועק האב איך אים געוואלט מוחל זיין, אבער איך האב נישט געשפירט איך קען נישט מוחל זיין. ווען ביים ריבניצער רבינ'ס ציון, איך האב זייער מתפלל געווען, אבער איך האב געטראכט צו מיר, די איינציגסטע וועג אז איך קען מוחל זיין, איך האב פארגעסן די מעשה, האב איך מתפלל געווען אויף שכחה, איך זאל פארגעסן, וואס דארף איך געדענקען די גאנצע פרשה, איך האב שוין חתונה געהאט בזיווג שני, מאכט שוין חתונה קינדער, וואס דארף איך געדענקען די גאנצע ווייטאג, איך האב פארגעסן, פארגעסן. ס'איז געווען א מוצאי שבת איז געווען ביים ציון, און מוצאי שבת איז געווען ביים ציון, האט מען ביים ציון מתפלל זיין פארגעסן. די נעקסטע צופרי, זונטאג צופרי, ער קומט אהיים פון שחרית, ער קען זיך נישט דערמאנען די combination, די number פון זיין number שלאס. איך געהאט א פחד, איך בין א אינגער מענטש, זאגט ער, און איך פארגעס, איך פארגעס די numbers אויף מיין אייגענעם, אויף מיין אייגענעם שלאס, אזעלכע זאכן, איך האב אנגעהויבן צו טראכטן, דרייען שבת, פסח, פורים, זאגט ער, אלע מיני צירופים וואס א מענטש קען טראכטן וואס קען זיין די שלעסער, איך קען מיך נישט דערמאנען, איך האט א פחד. הרב לבושה, איך האב געמוזט ארויפקאלן אינדערהיים זאל מיך קומען עפענען. וואסערע תירוץ איך געהאט פארן באבן פארוואס איך עפען נישט, איך האב געזאגט כ'האב טלית ותפילין אין איין הענט איך האב צופיל זאכן אין די אנדערע הענט, אה, כ'האב געשליפן תירוצים, כ'האב געבאקן תירוצים מ'זאל נישט כאפן אז כ'האב פארגעסן, און שוין, מ'האט מיר געעפנט די טיר, און כ'האב מיך, און כ'האב מיך מורא'דיג, כ'האב מיך מורא'דיג דערשראקן, כ'וויל נישט קיין השכלה פון די מענטשן חס ושלום, נישט אויסקוקן ווי די פרעזידענט, נאך נישט געווען פאר געווען פרעזידענט. פארגעס, מען הערט אמאל, מען הערט אמאל היינט אינגערהייט מענטשן פארן באקומען Alzheimer's ביסט שוין פריער שוין, אין זעכציגער יארן נאך, אנפאנג זיבעציגער, אבער און נאכנישט דאס אויך נישט, נאכנישט קיין פופציג אפילו, יעצט יא, דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין פופציג, שוין, און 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 האט זיך זייער דערשראקן, האט ער געוואלט זען צו ער געדענקט אלעס, ער האט געזען ער געדענקט זיינע טעלעפאן numbers, זיין טאטנ'ס טעלעפאן, זיין מאמע'ס, אלע טעלעפאן numbers, ער האט געוואלט זיכער מאכן אז זיין זיכרון ארבעט fully, ער האט זיך געטשעקט פון אלע זייטן, זיין זיכרון ארבעט, ס'איז איבער אפאר טעג, ס'איז געווארן דאנערשטאג, געזען ער געדענקט אלעס, האט זיך בארואיגט, ברוך השם זיין זיכרון איז נישט געדעמעדזשט. וואס האט געמיינט די מעשה? וואס האט געמיינט די מעשה? אזוי ווילאנג איך געב מיך א כאפ, כ'האב א נאכט פריער ביים ריבניצער האב איך מתפלל געווען אויף שכחה. האט מען מיר געוויזן פון הימל אז שכחה איז נישט די solution, שכחה איז די שכחה איז די solution, ניין, שכחה איז א חסרון, דארף נישט באשאפן זיכרון, מ'זאל געדענקען זאכן, מתפלל געווען אויף שכחה, שכחה איז נישט קיין גוטע זאך, נישט דאס איז די solution. איך בין צוריק געפארן צום ציון, אבער איך האב אנגעצינדן א לעכטל אין שכונת רבי משה, רבונו של עולם, זכות זיין ברבי משה, איך האב מתפלל געווען די וואך דארט מוצאי שבת נישט קיין גוטע תפילה, איך זע טאקע נישט קיין גוטע תפילה, אבער וואס איז יא די solution, הראני השם דרכך, איך וויל מוחל זיין, און ס'איז מיר שווער, איך בין א בשר ודם. האט איינגעדרימלט, איך בין אליינס אין צייט, איך זאג איך בין געשיווערט, ער האט געציטערט, און ער זאגט איך זאג דיר ענדליך ציטער ווען איך דערצייל עס, ווייל עס כאפט מיר אליינס א פחד פון די מעשה. האט איינגעדרימלט, און ער חלומ'ט זיך ווי ער איז ביים ציון פון ריבניצער רבי'ן, און ער גייט אריין ריבניצער רבי'נס ציון איז דאך אזוי האלב, עס האט א עס האט א עס האט א שטיבל, און לעבן דעם די קבר איז אפן. חלומ'ט זיך ווי ער וויל זאגן תהלים אין קבר, גייט ער אריין אין די שטיבל צו נעמען א תהלים. גייט אזוי חלום ער גייט אין א שטיבל נעמט א תהלים ער קומט ארויס צום קבר ער עפנט די תהלים זעט ער ס'איז א תומר דבורה די הייליגע רמק די הייליגע רמק מאכט א ספר תומר דבורה ווי ער לערנט אויס א מענטש זאל זיך מדבק זיין אין די י"ג מידות של רחמים השם השם קל יעדע מידה ווי אזוי מען איז זיך מדבק אין די מידה ווי אזוי מען מוחל זיין פאר א צווייטן און טון גוטס פאר א צווייטן און סובל זיין א צווייטן אפילו יענער שפייט צוריק אפאר זאלסטו ווייטער טון גוטס זיך אפלערנען פונעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער איז א נוי, דער אייבערשטער דערהייבט יעדן איינעם אפילו בעל עבירה, דער אייבערשטער געבט זיי צו עסן און צו לעבן און צו אטעמען. א גאנצע ספר צו ווערן א בעל מידות, צו זיין א גוטער צו א צווייטן, זיך לערנען גוטסקייט פונעם אייבערשטן. ער עפנט דעם ספר, דאס איז ספר תומר מופת רמק. ער עפנט עס אויף, און ער טראכט זיך, אה, ס'איז א damage. איך האב געמיינט איך נעם א תהלים, אויפן דעקל שטייט תהלים, ס'איז א damage. ס'איז א געדעמעדזשטע תהלים, ס'איז א רמק. גייט צוריק, אזוי חלום, ער גייט צוריק אין שטיבל, ער לייגט עס צוריק, ער נעמט א צווייטע תהלים, א אנדערע תהלים, ער קומט צוריק ארויס צום ציון, ער עפנט עס אויף, טראכט אז דא צוויי דעמעדזשעס, צוויי damages. נאכאמאל אריינגעגאנגען, גענומען א דריטע תהלים, ער האט עס נאכאמאל געעפנט, אזוי ווייטער. אזוי דריי, אזוי חלום. דער ריבניצער רבי וויל מיר ווייזן א תשובה אויף מיין תפילה, אזוי האט ער געטראכט אין חלום, אז די עצה איז נישט צו בעטן זאל פארגעסן, די עצה איז צו זיך צו זעצן לערנען תורה מיט דבורה און זיך אויסלערנען מוחל צו זיין אפילו יענער האט מיר געטון שלעכט. אזוי ווי ער האט דאס געטראכט האט ער זיך אויפגעוועקט, און אין חלום אליינס האט ער געדענקט, ניין ניין, ער האט זיך אויפגעוועקט גראד, ער האט זיך טאקע דערמאנט די גמרא, די גמרא איז א גמרא תלמיד חכם, ער האט טאקע דערמאנט די גמרא אז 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 א מענטש האט געחלומט, אז טאמער א מענטש חלומ'ט א זאך. און אין ער האט גע'חלומ'ט די פתרון אויך, און אין חלום האט ער געזען די הסבר אויף דעם, איז א סימן פון א אמת'ע חלום. בכלל דאך איז א זייער פלא'דיגע חלום, האט ער געכאפט אז דאס איז דער, האט זיך געזעצט לערנען תורה, האט מיר דערציילט אפאר וואכן שפעטער, ער האט מיר שוין דעמאלטס געקענט איבערזאגן די תמצית פון תומר דבורה פון דעקל צו דעקל, ער האט שוין אזויפיל מאל איבערגעלערנט, ער האט מיר געקענט אזוי ווי אין א שאס איבערזאגן אין אפאר מינוט איבערזאגן דעם גאנצן תומר דבורה, וואס דער יארצייט פון הייליגער ר'. ער האט דערציילט, ר' מענדל פוטערפאס האט דערציילט, אז דער רימניצער איז געווען אין רוסלאנד, נאך געווען דעמאלטס די שווערע גזירות, דעמאלטס מיט די ברית'ן, נישט געלאזט מאכן ברית'ן, געווען עפעס א אידענע וואס זי האט געהאט א מאן, א אינגאטש, א איד א אינגאטש וואס האט נישט געוואלט מאכן קיין ברית, און דעמאלטס איז געווען די שוועריקייטן, און זי, און ער איז געווען א גבר אלים, ס'איז געווען פון וועמען מורא צו האבן, ס'איז געווען פון וועמען מורא צו האבן, ער איז געווען א גבר אלים, האט ער, האט ער געזאגט ר' מענדל אז זי האט אפגעמאכט מיטן רימניצער אז אין א טאג וואס איר מאן פארט פארט ארויס אויף די ביזנעס, ער פארט ארויס אויף ביזנעס צו וואס, וועט זי שיקן א טעלעגראמע צום רימניצער ער זאל קומען דעמאלטס מאכן א ברית, קומען מאכן א ברית. האט ער דערציילט, דער רימניצער פלעגט קומען אויף א ברית, איז פלעגט ער גיין שטענדיג, ער פלעגט מיטנעמען נאך איינעם א סנדק, ער איז געווען מוהל, האט מיטגענומען, האט מיטגענומען ר' מענדל אסאך מאל. זאגט ער, די אידענע האט געשיקט א טעלעגראמע צום רימניצער טאקע ער זאל קומען מאכן א ברית, איר מאן איז ארויסגעפארן אויפן ביזנעס, מילא קומען מאכן א ברית, דער רימניצער איז געקומען מיט ר' מענדל, געקומען מיט ר' מענדל, און ר' מענדל דערציילט, די ערשטע זאך זאגט ער אריבערפירן דעם מעסער איז געווען א קריעת ים סוף, דארטן ביי די גרעניץ, ש. ער איז געקומען דארטן, דער רימניצער האט געמאכט דעם חיתוך, און עס איז געווארן דארטן א שטף דם, די פלייצן בלוט, מען דארף א מען דארף א דאקטאר, מען ווארפט א דאקטאר, ווערט ער באלד געוואר די מאן, עס איז זיין סכנת נפשות ווייל ער האט געקענט מסר'ן דארטן ביי די שלטונות, עס איז סכנת נפשות געווארן דארטן א בהלה זאגט ער, געפערליכע בהלה, וואס טוט מען? כ'מוז א דאקטאר דא, און די עיקר פחד ער ווערט געוואר דא די מאן, וואס טוט מען? א פחד נורא געווארן, ער זאגט דער רימניצער איז געגעבן א לויף אריין אין א צימער פארמאכט דעם צימער, נאך אפאר מינוט האט געעפנט דעם צימער, די בלוט האט זיך אפגעשטעלט. אבער זאגט ר' מענדל, ער האט שפעטער געפרעגט דעם רימניצער נאכן ברית, זאג נאר, וואס האסטו געמאכט דארטן אין צימער? זאגט ער, וואס איך האב געמאכט? איך בין אריינגעגאנגען אין צימער, איך האב געבעטן רבונו של עולם פארשעם מיר נישט, איך בין געקומען דא מאכן א מצוה, פארשעם מיר נישט, איך בין געקומען דא מאכן א מצוה! האט ר' מענדל געפלעגט זאגן, איך מיט מיין גאנצן תורת מחשבה, איך בין א גרויסער בעל מח אין חבד, מיט די תורה, מיט מיין גאנצן תורת המחשבה, איך האב געזען בלוט בין איך פארלארן געווארן, געזען בלוט בין איך געווארן פארלוירן, די אידן די אמונה פשוטה, אריינגיין אין צימער, טאטע פארשעם מיר נישט, האט אפגעשטעלט די בלוט, אפגעשטעלט די בלוט, אמונה פשוטה, אמונה, אזוי אין יעדן הינזיכט. פארציילט ער אים אזא מעשה. בדאי ועבד, איך מיין נישט בדאי ועבד, א אינגערמאן צו אים אליין, די בעל עבדות האט אים אליינס דערציילט, ער איז א דיין פאר אינגעלייט, זאגט ער מיר, א אינגערמאן קאלט מיך אן ד' סליחות אפאר יאר צוריק, ד' סליחות, די פערטע טאג סליחות קאלט אים אן א אינגערמאן, דער דיין מוז הערן וואס איך האב געהאט, דער דיין מוז הערן וואס איך האב געהאט, א מעשה נורא, ער ארבעט, זאגט ער, איך ארבעט אין א ביזנעס, א ווערהאוז, אין טשענדזש געארבעט אין א ביזנעס, ס'איז כמעט night shift, פון פינף נאכמיטאג ביז צוועלף ביינאכט איז דזשאב, שוין, מ'מאכט מער געלט, ס'איז over time and half, מ'ארבעט שווערע שעה'ן, דאס איז די שעה וואס ס'ארבעט, פון פינף נאכמיטאג ביז צוועלף ביינאכט. איז רוב ארבעטערס גייען שוין דעמאלטס אהיים, אבער ס'איז דא עטליכע גויטעס וואס בלייבן בלייבן נאך ביז צוועלף ביינאכט, די גויטעס האבן פארלאנגט פון די ביזנעס אז זיי קענען נישט טרעפן קיין וועג אהיים, זיי קענען נישט בלייבן אזוי שפעט נאר אז מ'שטעלט זיי צו א driver. האט אים דער בעל הבית געבעטן אז ער זאל, האט דער בעל הבית אים געבעטן ער צאלט אים צו אז ער זאל זיין דער driver זאל זיי אהיימטראגן ביינאכט נאך די ארבעט, זיי זאלן אהיימטראגן. שוין. איז איז זאגט ער ס'איז אהיימגעטראגן אהיים drive די גויטעס יעדע נאכט. מיט איינע פון די גויטעס לא עלינו ולא עליכם האט ער אנגעהויבן צו ווערן צו היימיש. זאגט ער אויף זיך, איז חטא און מזכיר, האט זיך געמאכט א היימישקייט. בקיצור און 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 איך האב געזען אז ס'טויג נישט די מצב, ס'טויג נישט די מצב. איז קיצור, ס'קומען יעצט די וואך א' סליחות, מען מאכט א חשבון הנפש, יעדער איד מאכט זיך חשבון הנפש, אז ווי וועט עס אזוי אנהאלטן, איך מיין חלילה וחס זאל נישט צוקומען ערגער, זאל נישט גיין צו ענדיגט, איך טו תשובה, אדער גיי איך פון אדער גיי איך פון די דזשאב, אדער גייט זי פון די דזשאב, אונז בלייבן נישט צוזאמען, אלט ווערן די נסיון, אדער טרעפט מען א אנדערע דזשאב, אדער גייט זי פון די דזשאב, וואס האב איך געטון, ס'איז געווען א' סליחות, זאגט ער, מ'האט צוגעפארן צום הייליגן ריבניצער, און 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 זאגט ער, ס'האט געמבלט אין יענע נאכט, האט אזוי געמבלט, אז אז קענסט זיך קען דיין קענסט זיך פארשטעלן, זאגט ער פארן דיין, אז א' סליחות זאל נישט טרעפן קיין איין נפש חי ביים ריבניצער, און ריבניצער האט חי געפילט, נישט קיין נפש חי איז נישט דארט געווען, אזוי געמבלט, כ'האב נישט געקענט ארויסקומען פון די קאר. ער האט זיך אויס געווען פאר פינף יאר צוריק וואלט איך געקענט ארויף פארן די קאר ביז אויבן און קיין נפש חי קען נישט דארט געווען און איך האב מיטאמאל געקענט ארויס קומען פון די קאר דאווענען עס איז אזוי געמאבלט. האב איך געזאגט פון די קאר, הייליגער ריבניצער רבי איך וויל ארויסקומען און וויל מתפלל זיין פאר מיין נשמה, עס האט געסטאפט רעגענען, ויהי למופת, עס האט געסטאפט רעגענען, כ'בין ארויסגעקומען, האב איך געזאגט הייליגער ריבניצער רבי אידן ס'היינט א' סליחות, הונדערטער אידן זענען דא געווען, דער געבעטן בני חיי מזוני, א גוט געבענטשט יאר, איך בעט איין זאך, איך וויל זיין א איד, איך וויל בלייבן א איד, עס האט זיך מיר געמאכט אזא מעשה, אדער זאל איך טרעפן בקרוב א נייע דזשאב פטור ווערן, אדער זאל זי הולכ'ן, דאס איז נישט קיין תכלית. און שוין, איך האב מיך צוריק אריין, איך האב געזאגט צוויי דריי קאפיטלעך תהלים, איך האב מיך אריינגעזעצט אין די קאר, און אזוי ווי איך האב מיך צוריק אריינגעזעצט אין די קאר האט צוריק אנגעהויבן צו מבל'ן, ממש אזוי געווען בחוש, דער ריבניצער האט אנגעהאלטן דעם רעגן, דעם אנדערן צו עס איז געווען זונטאג נאכט, מאנטאג איז זי נאך געקומען אין די דזשאב, דינסטאג איז זי שוין נישט געקומען, איך האב נישט געוואוסט פארוואס, מיטוואך האט זי אריינגעקאלט, מ'איז איר קראנק געווארן, און זי איז מיט כ'ווייס נישט יענע מחלה די מחלה כ'ווייס פונקטליך קראנק געווארן זי קומט נישט זי געווען אפאר חדשים נישט געקומען און נאכדעם איז זי נאך אפאר חדשים צוריק אנגעהויבן צו קומען זאגט מיר דער דיין ר' פנחס בן זאגט מיר כ'געדענק נישט דער אינגערמאן זאגט מיר צוריק געגאנגען צום ריבניצער צו יעצט סתם זאגט רבונו של עולם וואס וועט זיין כ'האב דאך מתפלל געווען א תפילה איז האט זיך געמאכט קינד קאלט זי אריין א טאג שפעטער איז זי געגאנגען מיט איר קינד צו צו זי געגאנגען אויף א מאטערסייקל מיט איר קינד טראגן איר קינד צו א רב אויף מאטערסייקל זיך איבערגעקאטשקעט זיך צומאלט איז די קינד מער נישט פטור געווארן. אריין און זאגט מיר און ער זאגט מיר דער פנחס בן דער אינגערמאן איז נישט קיין גרויסער צדיק אבער ער האט עס געמיינט אמת'דיג, דער רבונו של עולם האט געזען ער וויל זיין ערליך ער וויל זיין הייליג האט אים דער רבונו של עולם געשטאנען צו די האנט אפילו אוועק געלייגט א גוי דער ריבניצער פלעג אזוי טון אין רוסלאנד אידן זענען געקומען וויינען אז די גוי די זוהן האט נעבעך שוין נישט קיין אידישקייט די זוהן האט חתונה מיט א גוי'טע האט אוועק געלייגט די גוי'טע אין א רגע און געהארגעט געווארן פארברענט געווארן און א נארמאלע זאך ממש סוף ימיו ער האט שוין נישט געקענט רעדן שוין נישט געקענט רעדן מ'האט געקאלט פון איינע פון די סטעיטס און מיר קאלט איינע פון די סטעיטס א איד קאלט קאלט וויינען זיין טאכטער האט חתונה מיט א מיט א גוי איינע פון די איינע פון די סטעיטס געבעטן מ'זאל מסר'ן ארום צו געווען שוואך און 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 מ'האט אים געגעבן דאס קוויטל ער האט שוין נעבעך נישט געקענט רעדן און און עס איז געשטאנען די נאמען פונעם גוי אויפן קוויטל און דער טאג פון די חתונה און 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 איינער האט דארט גערייכערט איינער פון די פון די שטוב מענטשן האט גערייכערט א ציגערעטל האט דער ריבניצער רבי נישט געקענט רעדן אבער ער האט זיך נאך געקענט רירן, ס'איז נאך געווען ער האט עס געווען צייטן צוביסלעך צוביסלעך נעבעך האט ער צוגעלייגט האט ער אזויפיל נאך ער האט צוגעלייגט דעם קוויטל צו יענעמ'ס ציגערעטל, דעם קוויטל איז געשטאנען דעם גוי'ס נאמען, און מה שהיה איז געווען באותו יום די זעלבע צייט דער דער חתן דער דער גוי דער טמא'ניאק האט זיך אריינגעזעצט אין זיין זיין קאר צו פארן צו די wedding צו די חתונה, האט אויפגעריסן די קאר און פארברענט געווארן, אזוי האט דער ריבניצער יעצט געטון מיט דעם, און וואס זעט מען פון דעם? רבונו של עולם זעהט קדושים תהיו כקדוש אני השם זיין קדושים באשעפער וואס העלפט העלפט ענק קדושים תהיו כקדוש אני השם אלקיכם האסט דאך א באשעפער וואס העלפט דיך איז עס קען זיין הייליג דאס זאגט דער פסוק אתם הדבקים בהשם אלקיכם עטס זענטס נאך נאנט צום אייבערשטן זענטס connected צום אייבערשטן זענטס אנגעהאקט. איז זייער אסאך בעלי תשובות פארציילן עס, כ'האב שוין אליינס, כ'האב עס געליינט פון בעלי תשובות, יעצט איז אוועק א גרויסע בעל תשובה אין ארץ ישראל אורי זוהר, מ'קען אפשר זאגן צו מ'מעג זאגן, יעצט איז ער שוין אוועק מעג מען זיכער זאגן הרב הצדיק רבי אורי זוהר, זכר צדיק לברכה אזוי שרייבט מען אויף אים און איך האלט מ'מעג עס טאקע אזוי זאגן, א איד וואס איז געווען א comedian, א פרייער, האט נישט געוואוסט פון קיין אידישקייט, א comedian, א celebrity, געמאכט מיליאנס, האט געלט מיט האט די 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 אלע תאוות עולם הזה מיט אלע, און האט אפגעלאזט אלעס, האט איינגעזען ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, אלעס אפגעלאזט, און און און. האט זיך געזעצט אין דא א איד רבי יצחק זילבערשטיין אין ירושלים בחיים אין בני ברק בחיים קניבסקי שוהל איך קען נישט די גאנצע history איך האב נאר געהערט ווי ער איז אוועק יעדער האט גערעדט דערפון אבער איך האב עפעס געהערט און איך האב חתונה געמאכט יענע וואך נישט אפילו נישט געהאט געהערט איך האב ביי שבת שבח געזאגט אפאר ווערטער אבער איך האב עס נאכגעזאגט א ווארט פון א בעל תשובה פון רבי נתן בירנבוים ס'איז געווען א כ'האב נאכגעזאגט אז שאצער רבי ברענגט אז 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 שאצער רבי זכרונו לברכה שלום שאצער שרייבט אז ס'איז געווען א גרויסער פרייער אפיקורס אפיקורסישער שרייבער געהייסן נתן בירנבוים זעט אויס זעט אויס אז ער נוצט זיין נאמען, זעט אויס די דעמאלטסדיגע דור האט יעדער געקענט זיין נאמען. און ער איז געפארן קיין אמעריקע, ווייל די פרייע חברה פלעגן פארן קיין אמעריקע, איבערלאזן יוראפ מיט די גאנצע פאנאטישקייט, פארן קיין אמעריקע. אמעריקע האט מען געוואוסט דארף מען נישט האלטן שבת און מיט לא עלינו. און און ער איז אנגעקומען קיין אמעריקע איז ער געווארן א בעל תשובה, און ער שרייבט, דאס איז שאצער רבי ברענגט, ער שרייבט אז מען האט נישט געקענט אמאל פארן קיין אמעריקע מיט קיין פליגער, מען איז געזיצן צוויי וואכן אין א א וואך צו צוויי אין אין א שיף, יא אויפן ים. האט די שטן וואס אין בירמאן פון געזיצן אויפן שיף, א איד אפיקורס, כ'בין געזיצן אויפן שיף, כ'האב מיך מתבונן געווען, אויפן שיף זעט מען נאר ווייל די ים מיטן הימל, די ים מיטן הימל, איז היינט איז שוין דא טעלעפאנס, מ'קען אפילו אין א שיף זיצן, אבער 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 ס'איז נישט קיין טעלעפאן, זיי זיצן אויפן שיף, א אידישע נשמה האט ער געהאט, און עס זעט זיך אויס א טראפ common sense, זעט אויס אז זיינע זיידעס האבן געוויינט פארן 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 כסא הכבוד, אז זייערס א קינד זאל תשובה טון, כ'ווייס נישט וועמענס אייניקל ער איז געווען. און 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 אבער על כל פנים אזוי שרייבט ער, און די שאצער רבי ברענגט עס, עס איז מעתיק פון אים, נתן בירנבוים דער גרויסער אפיקורס האט געזאגט, איך בין געזיצן א וואך צייט, א וואך צו צוויי איך געדענק שוין נישט וויפיל ס'איז גענומען א שיף דעמאלטס, פון יוראפ קיין פון יוראפ קיין אמעריקע, כ'בין געזיצן א וואך צייט אויפן שיף, איך האב געזען א גאנצן טאג נאר דעם ים מיטן הימל, עס האט ארויסגעשריגן צו מיר עס איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, דו זעסט די בריאה, זעסט נישט גארנישט, ווער, מי ברא אלו, ווער איז מי ברא אלו, מען איז זיך נישט מתבונן, מען טראכט נישט אריין, איז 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 איך האב גערעדט שוין אויף שבע ברכות, איך האב נישט געהאט, און איינער געבט מיר א שריי אריין, וואס רעדסטו פון נתן בירנבוים, רעד אביסל פון אורי זוהר, איך האב נישט געוואוסט פארוואס, איך האב נישט געוואוסט ער איז אוועק, ווייל א מענטש איז טאטע חתונה געמאכט, איך האב נישט געהאט געהערט די נייעס אורי זוהר איז אוועק. כ'האב געהאט געהערט דא אזא בעל תשובה וואס איז געווען א גרויסער קאמידיען, א גרויסער movie star, און א גרויסער אין ארץ ישראל ביי די פרייע, איז ער געווען א גאנצע celebrity מיט אלעם, און האט אלעס אפגעלאזט, רבי יצחק רובינשטיין האט אים עפעס, כ'קען נישט די סיפור הדברים, עפעס האב איך געהערט, ער האט אים אפגעשטעלט, ער האט אים אויפגעקלערט ס'איז דא א באשעפער, כ'האב ערגעץ האט ער אים געטראפן, און ער האט געזאגט, מ'קען זיין אפן מיט דיר, אז איך ווייז דיר אויף ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ס'איז דא א שכר ועונש, יא יא אזוי האט אים אויפגעוויזן אויפגעוויזן אמונה און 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 ס'דא ס'דא ווי ווי ער באשרייבט עס ווי ער פארציילט עס בשם זיין מצוה איך האב עס נישט געזען איך האב נאך געזען נאר איך ווייס ס'איז געווארן זייער אסאך מאל תשובות פון דעם די פרייע האבן עס נישט אויסגעהאלטן ווייל די מדינה איז דאך געקומען נאר צו שמד'ן אידן און איינער איז געקומען שוין געווען אין שאול תחתית און איז ארויסגעקראכן האט זיך געזעצט לערנען טאג און נאכט און זיין צורה האט געלאכטן איך האב עס געזען א בילד פון אים לעצטנס מען זעט אויף זיין צורה דער איד הארעוועט, און כ'האב געהערט פון אסאך מענטשן זיין צורה האט געשיינט, איז ממש אורי זוהר, עס האט געשיינט, אורי איז א לשון אור זוהר, עס האט באשיינט אנדערע אידן אויך, קודם כל זעט מען די כח התשובה, ווייל מענטשן טראכטן ביי זיך, מען האט שוין אזויפיל דורכגעפאלן, שוין אזויפיל געזינדיגט, איך קען נאך צוריק קומען צום אייבערשטן? מורי ורבותי, ס'איז דא היינט אידן וואס זענען צדיקים קדושים געווארן, וואס זאגן צו ישועות פאר אידן איז א פועל'ן ישועות פאר אידן, זענען געווען פרייע חברה אין שאול תחתית, טאמער איינער גלייבט נישט אין כח התשובה, איז ער שרייט עס ארויס, רבי אורי זוהר איז איינער פון זיי, כ'ווייס נישט ער איז געווען א פועל ישועות, אבער ער איז געווען א איד א צדיק א עובד השם. און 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 זייער אסאך פון זיי וואס גייען מחזיר בתשובה זענען אנדערע אידן, אבער יעדער ווייסט, אנדערע אברהם יצחק מיט אנדערע וואס זאגן אבער ס'איז דא ס'איז דא ס'איז רעקארדעד זיי האבן צוגעזאגט פאר אידן ישועות חוץ לדרך הטבע, אבער דער מוסר השכל איז אסאך מעשות דרייען זיך ארום וועגן אים, און געזיצן און געלערנט, פארציילן זיי, איינער זאגט מיר ער האט געהערט א דרשה ווי ער פארציילט, יעצט איז ער האט געהערט א דרשה ווי אזוי ער זאגט, ער פארציילט זיין אייגענע סיפור ווי אזוי ער איז געווארן א בעל תשובה, און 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 ער זאגט אז א בעל תשובה איז צוגעקומען צו אים ער האט אים פארציילט אז ער איז זייער מרוגש, וואס איז? ער איז געווען, ער איז געווען א פרייער אויפוואקסן אן אמונה, און ער טראכט פון תשובה טון יעצט, און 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 ער איז געווען אין store קויפן עסן, א בלוטיגער מענטש געהאט צו קויפן עסן, האט ער געזאגט רבונו של עולם, איך בין דאך אויפגעוואקסן א כופר, איך האב דאך נישט געוואוסט פון דיר, איך הייב יעצט אן צו געוואר ווערן ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, אזוי האט א בעל תשובה פארציילט צו רבי אורי זוהר, רבונו של עולם שיק מיר עסן, איך בין דא, איך בין דא אין store, איך בין דא אין א אין א גראסערי, איך ווייס אין א סופערמארקעט, שיק מיר צו עסן, געלט פאר צו קענען קויפן עסן, וועל איך וועל איך זען אז ס'איז דא א באשעפער, וועסטו מיך מחזק זיין אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. און ער זאגט, און ער פארציילט פאר רבי אזוי, דער בעל תשובה, איינער איז צוגעקומען צו אים, וואס קען איך דיר העלפן, אפשר קען איך דיר ארויסהעלפן, האט אים געגעבן, יא איך וויל קויפן, האט אים געגעבן געלט, קויפט עסן, און ער איז געווען מורא'דיג מרוגש פון אזא נס, האט אים רבי אזוי געזאגט, רבי אזוי פארציילט די מעשה. זאגט, האב איך אים געזאגט, רעד דיך נישט איין דו גייסט יעדן טאג זען אזעלכע אפענע ניסים, די אייבערשטער ביסט בתחילת הדרך, דו וואקלסט דיך צווישן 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 סטרא אחרא און די קדושה, און און דער אייבערשטער וויל דיך מחזק זיין, ער וויל דיר געבן די push, האט ער געוויזן א אפענע נס, און מיין נישט אז אלץ זען די נס, אמת איז א מענטש קען זען ניסים יעדן טאג, ער האט אים געוואלט ווייזן אז מען זעט זייער אסאך מאל בעלי תשובות באנפאנג זעען מורא'דיגע אפענע זאכן, מען פארציילט איינער וואס טוט מיט שוואכע בחורים, מען פארציילט איינער, איך האב עס געהערט, די מעשה געהערט, איך האב עס געהערט נעכטן פון א פון א איד וואס טוט זיך אפ מיט שוואכע אפגעגליטשטע בחורים, און די מעשה איז געשען די וואך אדער פאריגע וואך. א בחור וואס איז לא עלינו שוין אריינגעפאלן אין חילול שבת, האט זיך אפגעגליטשט און נעבעך, ווייס נישט וואס, מענטשן ווייסן נישט, מאכט אזא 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 רעש פון די smartphone, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזויפיל קינדער זאלן אוועקגליטשן ווי היינט, ס'איז דאך קיינמאל נישט געווען, מ'קען נישט זאגן, מ'קען נישט אוועקמאכן, ס'איז א, די כח הטומאה שלעפט דיך אראפ מורא'דיג שטארק, איז דער האט שוין נישט געהאלטן שבת, יא, ניין, קודם האט ער אים געמאכט לייגן תפילין, איך האב מיטגעהאלטן און זייט ער לייגט שוין תפילין האט אים. קיצור, ער איז שוין אריין תפילין שבת און די לעצטע צוויי דריי וואכן האט ער געהאלטן שבת. דער איד, דער בחור קומט פון אביסל א צוקלאפטע שטוב, אביסל א שווערע background, און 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 טאטע האט נישט קיין פרנסה, זיי האבן אהערגעמופט קיין אמעריקע פון א אנדערע לאנד, טאטע האט זיך נישט געסעטלט דא מיט פרנסה, א גאנצע מעשה. איז די לעצטע פאר שבתים האט דער בחור געהאלטן שבת צוויי דריי שבתים און האפט עס אנצוהאלטן א גאנץ לעבן. ס'איז געקומען דער בחור האט געדארפט עפעס טאשן געלט, און און האט נישט געהאט, האט פארלוירן א דזשאב, דער בחור נישט קיין ישיבה בחור, א בחור פון די גאס, מען פארציילט איינער וואס געבט זיך אפ מיט אים, און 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 די די בחור מאכט זיך יעצט געווען איך ווייס די נאמען, און און דער בחור האט עפעס ער האט נישט געהאט קיין דאלער ווייל ער האט פארלוירן זיין דזשאב, און קיצור ער האט געדארפט עפעס געוואלט האבן א טאשן געלט קויפן עפעס עסן טרינקען, געגאנגען צו זיין טאטן בעטן געלט, זיין טאטע געבט אים א צוואנציגער, זאגט ער פאר זיין טאטן קענסט מיר נישט געבן היינט א צוואנציגער, די עסן אלעס איז דאך ארויף אלעס, געהערט א joke פון איינעם, זאגט מיר איינער א לץ אז א מענטש איז געגאנגען אין א רעסטוראנט. און ער עסט אפ א סאפער, און נאכדעם גייט ער צו צום בעל הבית פון רעסטוראנט, וואס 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 האסטו אריינגעלייגט דא אין דעם אין דעם טשולנט דעם זופ, דאס עסן קומט מיר ארויף, זאגט, רופט זיך אן דער בעל הבית פון רעסטוראנט, אלעס איז ארויפגעגאנגען, ס'איז inflation, אלעס איז ארויף, עסן זאל נישט ארויפגיין, דאס עסן קומט אויך ארויף. שוין, זאגט א לץ אויך, איז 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 זאגט ער, איינער האט מיר געפרעגט, דו ביסט דאך א מענדל, האסט דאך חתונה געמאכט, ס'איז דאך יעצט אזויפיל jokes אלע חתונה, שבע ברכות, זאג מיר עפעס, עפעס א גוט ווערטל. זאג איך אים, די בדחן האט א גוט ווארט, ס'איז מיר טאקע זייער געפאלן. זאגט ער אז א מענטש איז געגאנגען אויף diet, היינט דאך די diet, די עולם try ט דאך אלע מיני diets, מען שטעכט זיך אין בויך, וואס איז יום טוב אין די וואכן, און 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 האט ער איינער גע try ט אלע מיני diets, ער איז געבליבן גראב, ס'האט אים נישט געהאלפן. איז געגאנגען צו עפעס א ערליכע איד זיך אויסרעדן אז אשש וואס ער דרייט אלע diets און ס'רירט זיך נישט, זאגט ער אפשר דארפסטו בודק זיין די תפילין, זאגט ער האט בודק געווען די תפילין, ס'איז געשטאנען צוויי מאל ואכלת ואכלת ושבעת, שטאט צו שטיין די עסן איז עס געשטאנען צוויי מאל דארפסט צוויי מאל עסן, האט ער געגעסן דאפלט, שוין איז נחזור לענינינו און און און. איז דער בחור האט געוואלט קויפן עסן, די מעשה אמת'ע מעשה, נישט קיין joke, די מעשה, דער בחור האט געוואלט קויפן עסן, און טאטע האט אים געגעבן א צוואנציגער, זאגט ער פארן טאטן, וואס, זאגט מיר דער טאטע, זאגט אים דער טאטע, הער מיך אויס, איך האב נישט קיין פרנסה פונקט ווי דו, איך האב נישט קיין דזשאב, דאס איך, אין די גאנצע הויז פארמאג איך נישט יעצט ווער מער ווי איין צוואנציגער, איך געב דיר אוועק די צוואנציגער מיין טייער קינד, און דאס איז די גאנצע וואס איך האב, און און איך בלייב יעצט יעצט וועל איך נישט קענען קויפן קיין סאפער, און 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 שוין, דער בחור איז געווען זייער צעבראכן, ווייל ער ווייסט אז טאטע איז גערעכט, אבער. ער געוואוינט ער וואוינט וואוינען וואוינען זיי אין מאנסי, זיי האבן נישט געוואוינט אמאל אין אמעריקא, האבן אהער געמופט, און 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 ער געגאנגען צום ריבניצער זיך אויסוויינען, דאס איז עפעס א מין פלאץ ווי עס קומען צובראכענע פארלוירענע נשמות, בחייו פון ריבניצער איז אויך אזוי געווען, ער האט געהאט א געפיל צו די צו די סארט נשמות, און ביי א ציון פון א צדיק שפירט מען די הארץ פונעם צדיק, מען זעט וועלכע פארבלאנדזשעטע נשמות מיט jeans הויזן וואס וואס קען נישט אן קאפלעך מיט, אסאך מאל דארף מען דארף זיך בעטן טו כאטשיג אן א קאפל א מקום קדוש. איינער האט אמאל איינער האט מיר פארציילט ער איז צוגעגאנגען צו איינעם יענער האט זיך פארענטפערט ער האט געהאט א קאפל ס'איז אים ארויסגעפלויגן פון פענסטער ביי די פליענדיגע זיך פארענטפערט אנטשולדיגט האט ארויפגעלייגט זיין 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 הענט אויפן קאפ בקיצור און זיי וויינען דארט ווי קליינע קינדער ווייל דער ריבניצער האט געהאט א געפיל צו די רוסישע אידן און ער האט זיי דן געווען לכף זכות און די נשמה'לעך נעבעך שפירן עס דארטן אז ביי אים האבן זיי א מקום ער פארשטייט זיי זיי דן לכף זכות ס'איז לא יאומן כי יסופר אבער די מעשה איז יעצט געווען די וואך אדער פאריגע וואך שפעטסטנס. און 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 דער בחור'ל האט זיך אויסגעוויינט ביים ציון פון ריבניצער, רבונו של עולם, איך פרוביר צו האלטן שבת, איך פרוביר צו האלטן שבת, איך פרוביר צו האלטן שבת, איך פרוביר צו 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 די לעצטע צוויי וואכן געהאלטן שבת, איך האף עס אנצוהאלטן מיין גאנץ לעבן, ווייז מיר אז דו, ווייז מיר אז דו אז דו appreciate סט עס, געב מיר א האנט, געב מיר א חיזוק, איך האב זייער אויסגעוויינט, איז ער געגאנגען און געשפילט, געשפירט א געפועלט, דאס איז איינס פון די ניסים אין ריבניץ, מען שפירט מען פועל'ט, זייער אסאך מענטשן זאגן דאס. אז גייענדיג אוועק איז אים בייגעפאלן אויפגעבליצט א געדאנק, לאמיך נעמען דעם צוואנציגער און קויפן א לאטערי. יעצט נישט יעדער זאל יעצט גיין קויפן לאטעריס, לא זו הדרך. ער האט נישט געהאט אזא פלאן לכתחילה. געוואלט קויפן א סענדוויטש. דער דער ריבניצער האט אים אריינגעשאט אזא מחשבה און נאכן ציען, קויף א לאטערי, האט ער געקויפט א לאטערי געווינען פינף הונדערט דאלער. פארצייל איך צו וויינען, זאגט מיר יענער, פינף הונדערט דאלער? איך מיין ער האט געווינען פינף מיליאן, צוואנציג מיליאן דאלער. זאג איך אים, רבונו של עולם, ער איז דאס איז ביי אים מער ווי א מיליאן דאלער. דער בחור איז אזוי, ער האט געבעטן, ער האט אנגעהויבן האלטן שבת, ער שפירט זיך ווי א מחלל שבת, ער, דער אייבערשטער האט אים געוויזן, א צדיק האט אים געוויזן אז דער רבונו של עולם איז דא פאר דיר, וויל דיר העלפן, ער האט נישט געזאגט, ער קען האבן א דזשאב, ער האט געהאט א דזשאב, ער פלאנט ווייטער צו האבן א דזשאב, ער דארף יעצט אפאר דאלער צו קויפן עסן, עס איז פון א צוואנציגער געווארן פינף הונדערט דאלער. איז, איז אמאל זעט מען אז א מענטש כאפט זיך צוריק פון די סטרא אחרא, זעט ער אזעלכע אפענע זאכן, אזעלכע אפענע זאכן אז עס איז נישט פשוט.